Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga nya. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, ircuf shawr-eu garkawv mae. Ircuf aqjeq mirnae yashawr ta laer aernar, Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ircuf yashawr-eu mae. Ircuf shawr-eu jeq-aq, ngar Yeqsur-anr jan ma laer aqcawq-anr bimawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Teu uqtaf, naef Saqdaq-euq maeqshi ngar Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar ma. Nawq-euq zaq maqngeur laer byacaevni byaf byaf taq-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq aqdui-anr mawr ngae, teughaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr janlar-euq deuq-aq, aqjeq ghae-eu ircuf shawr-eu yanr jav ta laer aernar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali khawf ircuf shawr-eu mae. Yeqsur aqjeq mirnae shawr taq laer aernar, yawtsaq yawdawr-eu yanr bibyan larni shawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur shawr-eu jeq khawr-eu aqdui shawr-eu jeq dawqtsuif maqdur-a. Yeqsur Kali-aq, yawtsaq yawdawr-eu yanr bibyan larni shawr-euq mae. Aqdui yashawr-eu jeq-aq, ngar iqbax yaf ma, iqbax anr-eu ma, ngar iqbax noeqpov noeqpar-awr, muiqlar shawrlar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar ma. Aqkar nar, ngar Yeqsur-euq maeqnan cantae ma. Yeqsur nae shawr-eu lof-aer ngar khawf shawr-awr nae, Yeqsur-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer ngar daef ma. Ngar khawf yawtsaq yawdawr-euq zaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer noeqcaev-awr nae shawr-eu jeq pyeuf mae. Ircuf shawr-eu jeq-aq, Yeqsur-euq maeqnan cantae-awr, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdir Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur-anr khageuf ma laer noeqcaev nar, tsawrhaq yawqghaq navluf ircuf shawr-eu tsaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer zaq geuflar nar, Miqyaer zaq geuf-eu deuq-anr Kalizaq laer kur-eu mae. Kalizaq laer kur-eu deuq-aq, ircuf shawr-eu deuq mae. Kalizaq deuq-aq, aqjeq ghae-eu ircuf shawr-eu yanr jav ta laer aernar, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur Kali khawf ircuf shawr-euq mirnae yashawr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur zaqlanr deuq-anr mr laer khaertaq yaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, teumirnae zaqlanr deuq aqcawq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq ardanq baeduq pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu jeq-aq, ngar Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-euq ma laer aermawf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, ngar maqshir tiqyir Yeqsur Kali-euq zaq pyeuf-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ma laer aqcawq-euq maeqshi sarkir kamq-eu jeq pyeuf mae. Shifjeq tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu jeq-aq, aqcawq ircuf shawr taq-awr jawr-eu deuq naeq-aer gawqler-awr, Kalizaq armur-anr aqdir uvler-eu jeq pyeuf mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu jeq-aq, ngar noeqpov noeqpar ghaq ma, aqdir daefpov daefpar ma laer aercaev-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqnoeqpov maqnoeqpar gar yanr taef-aer mrbyan nae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, bartirsaq laer aer-eu dawq heudawq-aq, ircuf-anr daeqpuf ghae-eu laer aermawf mae. Heugar Aqkaqyaq ircuf shawr-eu laer aer-eu mae. Tser jeq tiqjeq-aq, ircuf shawr mawf-eu tsawrhaq, shawr mawf-eu taef-aer maqngeurni, yanr jav-eu mirnae mrbyan-eu laer taef-aer noeq-awr mr-eu taef-aer maqngeurni, aqdir noeqpov noeqpar-euq ma. Ngar aqdir Yeqsur-anr jan ma. Yeqsur nae mr-euq shar-euq lof-aer ngar mrbyan-awr, shir ngae keuvni Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer jan-eu nuima ya'anr mae. Teumirnae, ardanq bae-eu dawq, Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali khawf ircuf shawr-euq mae. Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq jawrgar ir-awr, Yorhaq nae bi shawr naeq-eu mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, mqpan le-awr, Miqyaer-euq yawsanr khaqkhoeq lof-aer yaf le-awr, Yeqsur-euq bafpuq-anr gardawq le-eu gar yamawr-euq mae. Khoer heulof-aer aer-eu tersar-anr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yagaq-eu mae. Heughaq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqyo ma laer aer-eu tersar-anr, mq-anr nae gaqdov le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, aqdui khoerlof-aer yadaq ni Miqyaer kur-euq mae. Kali khawf aqdui gharduq daq-eu mae. Aqdui aqyawf-anr bi dzawgeuf-awr, aqyawf-euq aqkuir paeqyar maeqnan bi caw tae-eu laer aqyawf khoerlof-aer janr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur jawr ngae, zaqlanr deuq-anr, ngaq-anr janlar-eu deuq-anr ircuf shawr nae laer khaertaq yaf-eu mae. Teumirnae, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer hawsher, Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaer-euq, Aqkar nar, nawmaf mirtsaq khoertav doeni ir-awr maeqnaeq ir-eu lafkhoer, ngaq-anr janlar-euq deuq-anr, ngaq-euq zaq pyeuflar-euq deuq-anr, ngaq Da-euq tsawrmyanr uqmov hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae aqyawfmaf-anr ircuf shawr nae laer khaertaq yaf-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq yaf-eu dawq dawqtawvluf, aqyawfmaf narkhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar, nawmaf naeq-aer mirtsaq-euq arsaq saqngae keuvni jawr ma laer sarjax aertaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur iqnan keuvni mirtsaq-euq arsaq maqsaq nmr kaq keuvni aqyawf-anr jan-awr ghoe-eu deuq naeq-aer aqmyanluf jawrluf mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 16 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr jan-awr bartirsaq kamq-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Paqliqsaer deuq yagaq-eu, Yorhaq-euq maeqnan caw tae-eu deuq myavmaqtser, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-awr Yeqsur nae ircuf bi shawr naeq-eu tsawrhaq myaqdzae nga laer yagaq-eu mae. Yeqsur-aq, aqcawq-anr ircuf maqshawr naeq-a. Zaqlanr deuq nae taef-aer shawr naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, zaqlanr deuq nae shawr naeq-eu heudeuq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 41 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv dawqmaeq maeq gar yagaq-awr, Yeqsur-anr janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Teungae nan taef-aer 3000 ghaq janlar-awr, aqyawfmaf-euq armur-anr gawfler-euq mae. Pirlirpuv khawf, Miqyaer uvlanr-eu garkawv hawr-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq gar yagaq-awr janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 9 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Pawrluv khawf, Yeqsur Kali-anr janlar ngae ircuf shawr-eu mae. Yeqsur-anr janlar-awr ircuf shawr ghaq nar, Pawrluv-aq, mirkhanq doeni-anr maeq-ir-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Yeqsur nae khaertaq-euq lof-aer, zaqlanr deuq mirkhanq doeni-anr ir-awr, guiqlanq dawq maeqnaeq-awr janlar-eu deuq ghawqmyani-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-aq, ardanq bae duq pyeuf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Kali-euq garkawv ardanq bae gar taef-aer aqdui jawrjawr-aer maqpar jawrni, jan-eu lafkhoer huiqlov lar-euq tsawrhaq deuq lof-aer maeqhu paw jawrdav lef kar-eu. Gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr maqmr ni byaerdzae-eu jeq-anr taef-aer, ardanq baepov baepov-aer taef-aer maqjawr ni hawr-eu, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taef-aer ardanq baepov baepov-aer taef-aer maqjawr ni mrdav lef-eu aryamq mae. Ircuf shawr-eu garkawv aqlaf cawqdav-awr, aryaq bif-eu garkawv, shir-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghofdaef lar-eu garkawv, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq hawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu garkawv heudeuq-anr taef-aer, aqdui jawrpov jawrpov-aer jawr-eu aryamq maqpar ngeur mae. Maeqhu paw mrdav lef-eu aryamq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq Lormav yawhuiq 6 yawnyir 3 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, ircuf shawr-eu jeq-aq, aqdui Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-awr duqpanq-awr ghofdaef lar-euq laer aermawf mae. Aqdui ircuf shawr-eu-aq, Yeqsur-anr tafler joerler-eu gharduq shawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-eu khawf, Miqyaer aqyawf-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu baqdanae, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui-anr khawf bi ghofdaef lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma. Aqdui ghae aqyawf shir-eu lof-aer aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer aqdui ghae aqyawf naeq-aer ya ghofdaef lar taef-a. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq ghawrmawr heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq nuima yawoer aqyawf naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Shir-euq tsawrhaq iqbax buq-ir-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer shir nar, aqyawf naeq-aer yadaef taef-a. Kali shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, aqkar nar aqyawf-aq tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr tiqjeq ghae-awr nae-iq maqpar uvlanr nya-a. Aqyawf shir-euq-aq, aqyawf hawr-eu iqbax yawkaq ghawqcaev caev-eu mae. Aqyawf daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq mae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha heulof-aer shawr-awq. Ngar-aq, iqbax-anr ghawqcaev caev-euq uqtaf, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer shawr-awq. Kof jeq tiqjeq, Lormav yawhuiq 10 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, Ngar aqcawq-euq maeqshi Kalizaq pyeuf-awr, maqshir tiqyir Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer aermawf-eu mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq ya mae. Aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui sarkir kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq yaya-eu mae. Shif jeq tiqjeq, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 41 lafkhoer aer-eu, ircuf shawr-eu jeq-aq, aqcawq shawr taq-awr jawr-eu deuq naeq-aer gawfler-awr, Kalizaq armur-anr aqdir urler-eu jeq pyeuf mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu jeq-aq, noeqpov noeqpar ghaq-awr daefpov daefpar ma laer aercaev-eu jeq pyeuf mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar gar shawr-euq gardanr maqtsoeq-a. Noeqpov noeqpar-awr shawr nar, tsaq duidui mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ir-awr maeqnaeq-ir-awq. Noeqpov noeqpar-awr janlar-eu deuq-anr bartirsaq mrnaeq-awq laer khaer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq ircuf shawr-eu gar bartirsaq kamq-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, ircuf-anr daeqpuq ghae-eu laer aermawf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 38 lafkhoer hawsher. Pirlirpuv yawhuiq yawmanr ghaq-anr Yeqsur garkawv maeqnaeq maeqnaeq-aer irluf ngae, ircuf jav-eu tiqcanr keuvle-euq mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, Heugar ircuf jav ngar tawr, ngaq-anr ircuf shawr naeqlaf-awq. Ngar ircuf shawr gar taqshawr laer aqjeq lavcoeq-eu jav ta laer aer gar, Pirlirpuv aernaeq-eu, Nawq-euq nuima lafkhoer keuvni jan nar, shawr naeq nya taef-a. Yawhuiq yawmanr ghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Ngar jan ma. Nymq-mr shawr naeqlaf-awq. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer ngar nuima lafkhoer keuvni jan ma laer aer-eu mirnae, Pirlirpuv yawhuiq yawmanr khoerghaq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Ircuf shawr-aq ngae, yawhuiq yawmanr khoerghaq laqkhaq caertavni yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq jawrgar ir-awr ircuf shawr-ir-euq mae. Aqyawf ircuf shawr ngae, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yaler-awr, Nawr-aq, ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shirzuiq dui ma laer mq khoertav pawnae tersar gaqdov le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf noeqpov noeqpar ghaq-awr ircuf shawr nar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserjeq tiqjeq ircuf shawr mawf-eu tsawrhaq jan-eu nuima heudeuq ya anr mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq garkawv yasiq yaghovshaw shaw nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu mae laer yawduq yawcir cir laer yasiq nya yasiq duq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, marmar ni shiqshaq jir pile-awr, tsawrhaqzaq khawf pyeufle-euq mae laer yasiq duq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq shiq-aq, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof nya-eu mae. Iqbax ciqbur ciqshawr naeq nya-eu mae laer yasiq duq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur ngaq-euq iqbax yurjaev nyani aqdir kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer yasiq duq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teu uqtaf, Jarlif-aq, aqdir Miqyaer-euq dawq mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer ngar jan ma laer zifdan ni siqduq janduq-eu lafkhoer yashawr mae. Uqshoe aer dzeur laf-euq lof-aer, jan-eu nuima maqanr ni ircuf shawr mawf-eu nuima taef-aer anr-awr nae, shawr nae-aq, nawq-euq iqbax-anr shawrjae nya-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Ircuf shawr-eu garkawv mae. Ircuf shawr-eu gar bartirsaq kamq-eu laer aer-eu mae. Bartirsaq kamq-eu laer aer-eu aqdui Aqkaqyaq-euq dawq-aq, ircuf-anr daeqpuf ghae-eu laer aermawf mae. Ircuf-anr daeqpuf-eu aqjeq mirnae yabi daeqpuf ta. Yeqsur aqjeq mirnae ircuf shawr-euq ta. Aqdui Miqyaer-euq zaq geuf nar-aq, aqjeq ghae-eu laer yashawr ta. Yeqsur shawr laer aertaq-euq mirnae yashawr mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni yashawr mae. Yeqsur-anr janlar nar-aq, aqdui-euq iqbax yawjawf, Yeqsur-euq siq nae biciq shawr-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni yashawr-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq zaq geuf-awr ngaq-anr janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeq-ir-awq. Pyeuflar nar-aq, pyeuflar-euq deuq-anr Aqda, Zaqyo khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngar nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf narhaq geufni aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr janlar nar, kakhof-eu jeq ya mae. Daefzir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr jawrler-eu gharduq yawqghaq navluf yanya ni daefpov daefpar-awr, Yeqsur-anr janlar-awr ircuf shawr-awq de. Sawr lawrnae, myanr lawrnae, laqkhaq tiq caer car gawr lawrnae ma. Yawqha nav uiqlar lawr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Taqdaq taq, gawrdaq taq, Sanqpaq Miqyaer-anr daq taq ma. Tsawq-awr daq taq, nyaer-awr daq taq, laqkhaq tiq caer car gawr jeq ma. Yawqha nav uiqlar hawr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Car lawrnae, gawr lawrnae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnae ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaer-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer car gawr lawrnae ma. Yawqha nav uiqlar hawr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Yawqha nav uiqlar hawr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Yawqha nav uiqlar hawr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu, hawpar hawrnyoer aqsiq arluf, jawrsar dovdov-aer maqnar maqgawr ni, aqdui yawqha Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Teunav maqtser Miqyaer yadaq ngae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima